Gɔaa, dee lar nɔ ci lɔcdä tɛth ɛn dämandun i̱ ya̱a̱r inɔnɔ. Cä ben walɛ kɛ cäŋ 9 kä pay 12 ruɔ̱n 2025. Ci rɛ mɛn ŋäc yɛn ɛn ɣöö lan ben in kɛ lɛr comni kɛn ta̱a̱ gaŋ kɛ ɣöö dee kɔr gaŋ dikɛ gua̱n tɛ̈ran. Cä ben kɛ ɣöö go̱o̱r ɣöö bɛ yɛ bi la̱t tin cä rɛ rial kä lɔcdä ɛn ɣöö dee com kɛ walɛ. Ɛn ni welcome ni diaal tin la ni ti naath bä ni kun diaal ta̱a̱ thi̱n. Bia ben ci ni mɛ la kɔn ben liɛŋ ni wän. Kä bia luäk bä ci ni kɛ ta̱a̱ la yɛn a lɛn wän. Nɛrɛ yɛ gua̱thnikun diaal. Kä nɛrɛ ni diaal tin ti la White Army kɛɛl kɛ SPLM-IO tin te ko̱r ni ciaŋ kɛ gua̱n tɛ̈r. So lar yɛ tɛth lɔaac. Nɛrɛ ni diaal ti ji̱ pal ti la pal. Kɛ kui̱ri kɛn mɛ gua̱n kɔn kɛn man kɔn. Kɛ ɣöö tëë nɛy ti niɛn pɛt raan ni ni kɛ pal. So lar yɛ tɛth lɔaac kɛ ɣöö mɛ lät yɛn ɛ lat mi di̱i̱t. Cua car dɔ̱ cia lɛt. Nɛrɛ nɛy diaal tin la ruac kä social media kɛ nɛy diaal in mi ca i̱ thiec kɛ duɔ̱ɔ̱r bä bi duɔ̱ɔ̱r thöp. So tɔ̱tɔ̱ kɛn diaal kɛn contribution in ɛmɛ lat kɛ iberi ram la gan wärä. Kɛ go̱o̱r ni ɣöö yara community dan ɛn ta̱a̱ kɛ ka da̱ŋ diɔ̱k kiɛ agenda da̱ŋ diɔ̱k ti bä lat a walɛ. Ti go̱o̱r ɣöö bä lat nɛy ti la nɛy kɔn ti rɛy mi. Kä bi tha̱a̱ŋ din bikɛ a luäk kä kɔn nɛy ti raar. Ruac in nhiam. Ɛn bä tɛth lɔaac bä kɔm. Nɛy ti la ji̱ dɔm Payam kä Ulaŋ kɛɛl kɛ ji̱ Nasir kɛ ɣöö diɛw jɛ jiɛn White Army kɛɛliw te wi̱ni mɔ. Kä county ni da̱ŋ rɛw. So bäkɛ lar tɛth lɔaac kä kɔt tɛth lɔaacdiɛn mi agenda diɛn bä mat kɛn agenda mi bä la bä te riɛt bä la dollar. Kɛnɛ wut mi cɔal i̱ Doctor Riek Gai Kok. Ta̱a̱ jiɛl kɛn mal kɛ jɛ. Ba agenda rɛwdɛ bä ruac kɛ kui̱ dhɔl ti ɛn nɛn kä social media ti ca jaal lɔ̱ŋ pan. Ti ci rɔ kual dee jɛ duŋ Salva Kiir Mayardit cikɛ ben kui̱ nuɔɔri cikɛ kul wä rɛy lɔɔkä. So bɛ tɛm bä lar mi bi nuɔɔri liŋ thi̱n. Bɛ ben gut kɛ duŋ nyal mi ci te thi̱n kä social media gua̱a̱th mi bɛr mi ca jak raan. Ram mi kuil jak mi ɛ boyfriend kɛn ram ci rɔ kul tɔ̱w mi guic ni na duel cu na kul sur. So bä duɔ lar kui̱dɛ. Inɔ kɛn agenda da̱ŋ diɔ̱k tin bä ruac thi̱n. Mi kä kɔn tuɔk kɛ congratulations. So dee lar ni ci lɔc tɛth. Ani banɛ Kuoth Nhial banɛ lar tɛth lɔaac. Kä nɛmɛ jiɛn la ni a lan ciaŋ yɛn nɛy ti la nuɔɔrä tin tɛɛr ko̱r kiɛ ŋuɛ̈ni ko̱r ɛn ɣöö ja̱ŋ thilɛ luɔt ɛn kɛl. Gɛr ɣöö bɛ confuse na kɛn ɣöö bɛ wä ko̱ŋ kɔn nɛy ti kɔ̱kiɛn dɔ̱r dee ko̱r kulɛ ben tɛɛr cu puɔ̱nydɛ. Thilɛ ko̱r mi dee ben tɛɛr a thi ja̱ŋ bɛ lua̱ŋ. Ɛ jɛn kuɔl wuur kä ko̱o̱k ɛna la kɔn wee a gɛr ram wä dɔ̱r ram mi dɔ̱r cɛ liaw ben jɛ bɛ dɔ̱r bi kɔn dual kɛ. Inɔ kä nööŋ ti di̱t ti dee rɔ kulɛ ben gaŋ kɛ te mec ti di̱t ti dee kɔn kulɛ jaat dual. So jɛn cap ram dual dual ram dual dual ɛn nyin yɛn pa̱nykun la ra yuth ɛ mi di̱i̱t kɛ bi kul dual. Ca nhɔk ɛ nyin yɛn kɛ tetkun ɛn guiy jɛ dee jɛ tiam bä. Mɛn dɔ̱diɛn ɣöö mɛn cia lat. Cɛ gɔaa ko̱ ci Kuoth cɛ ko̱run cɛ tɛr. Ko̱n mëë lät yɛn mëë wa ɣɔk ja̱a̱n nööŋ kɛ jɛ. Ca car jɛ ja̱a̱ŋ wa pɛc baaŋ. Wen na ko̱ ja̱a̱ŋ ci na näk run diaal tëë pal ɣɔk tëë ku kɛn lɛ bi naŋ cɛɛŋ i̱ näk kɛn nan run näk kɛn gaat näk kɛn mɛn. Kɛ yɔc di ci nyuur ku nath la di ja̱a̱n kuäl kuak nath kuäl det kuäl ɣɔk kɛn ɣɔk ti kɛn duan kuäl tɔk Nasir kɛn Ulaŋ run diaal ti leny ɣɔk ti ca pɛc kɛ. Bar min mëë ku kɛn al mak kä Ulaŋ kɛ jɛ bikɛ na bi nak piny bikɛ mɛ ɣɔk bi naŋ bikɛ ɣɔk ben kual. Kɛ lat kɛn mi la cuɔ̱ɔ̱ŋ. Diɛ jɛ ɛn ta̱mɛ bikɛ loc jɔk la bi kɛn ŋa̱c ɛn ɣöö ci lɔcdiɛn thuɔ̱k. Cäŋ bikɛ wä ben bi lɛ wä ben dee ni ci wä ben pa̱nykiɛn. Ci mɛn go̱o̱r kɛn cɛ wä ci lɔcdiɛn wä piny. Kɛn ɛmɛ mɛ nööŋ kɛ mɔ bikɛ cop ni gua̱a̱ŋ. Ci kɛn bä i̱ bikɛ ko̱r nuɔ̱ɔ̱rä bä lua̱ŋ. Bikɛ la wä go̱o̱r kɛn wä dee na bä ji̱k ci niɛn dee wec kɛl yu nak piny ci na jɔɔŋ. Dee kɛn yu nak piny bar kɛ rɔ ri̱t kɛ rɔ̱diɛn dee kɛn yu jam bath yu cɔŋ yɛn nɛ kɛ col. Kä dee wä ɣöth kɛn diaal bä dee kɛn a päl in gua̱a̱rdiɛn a thiee kɛ cieŋ kuäth ɣɛɛliw dee ɣöth ni kä Malakal. Thil ram dee te kui̱c mɛ. Dee na te ni kui̱c Malakal kui̱c mi wä ram. Kɛ ɣöö jiɛndiɛn gua̱a̱th mëë cakɛ Nuäärä näk. Dee liŋ ɣöö mi ya Nuäärä näk bikɛ lɔ ben. Dee wi̱i̱ dee mɛn wä ɣöth kɛn gaat dee wä tööl dee na wä ɣöth gua̱a̱th mi ciɛ ko̱r. Ciɛ ko̱r. Bäkɛ niŋ kɛ ɣöö dee wä bi̱i̱m na kɛ jiɛn i̱ kual lat yɛ kä bi̱i̱ dee pay lat kɛ cäŋ bärɔw ɛn ɣöö kɛ duŋ dɔlɔr i̱ luɔcɛ. Cäŋ bärɔw pay wä diɛ ti kɔr in da̱rä wal kɛ wal cäŋ bäŋuan kä pay buäärä. Cɛ jiɔn wi̱i̱ ɛn dɔlɔr rut mi. Bɛ ben rɔ nööŋ ni kac bɛ na kulɛ bɛ rɔm piny kɛn threat ni bɛ lat. Bɛ na kulɛ wä mal thin bɛ kul te gua̱a̱ bɛ ja̱a̱ŋ bɛ na kulɛ bɛ pɛrɛ kɛ. Kɛ ni ni pay mal lat ba wee dɔc ci duɔt i̱ tuɔɔk pay raa ruac nhiam nath. Ɛn te thuɔ̱k mi lät. Bin wi̱c nath jɔ̱ɔ̱ŋ ba do̱ri päl bin na cu lɔ ben kɔɔr ba na bɛ näk jɛn puɔ̱ny ni ŋɛɛ jɛ mi lät. Ciɛ confusion, ciɛ dee mi lar i̱ confusion wa mi lar mal i̱ ja̱a̱ŋ duɔl lɛl. Ŋa̱c jɛ ca lar a bɔn wä wër bi confusion ɔ bi wä lat bi nɛy ti kulɛ wä mi tëë gua wä kɛ kɛ na cikɛ jɔ̱ŋ dee ben wal. Mi kɛn ŋa̱c na ben rut la bi bɛ rom ni kɛn a ko̱r ci kɛn bɛ lo̱k. Cua cam ma kul lat kä ji̱n dɔlɔr a wër. Wër pɛl kɛ i̱ yɔn ci kul lɛl gua̱a̱n ruac ikɛ ni kɛ nin pay ruac ikɛ tɔ̱tɔ̱ bi tɔ̱ɔ̱c dɔ̱ imal ben bi na cur cur iŋɛ gua̱a̱m. Ba i̱ ben moc kɛ yɔw. Jɛn ta̱a̱ i̱ bɛ kɛ dɔlɔr. Dee lar yɛn ɣöö cia mi gɔaa cia lat. So nɛy ti ci jiɛn ko̱r nɛy a moc buɔt jɛn ta̱a̱ wut kɛ wut kɛɛliw jɛn ɣöö bi li̱w kɛ kui̱ wec jɛn ɣöö ba i̱ moc buɔt mi bia gua̱r puɔ̱ny mi bia istor kä ji̱. Ɛnɔ thilɛ mi dɔ̱diɛn dap kɔn gɔlkä dap kɔn lia̱a̱ kɔn wuni. Kɛ ɣöö kɔn la kuäärä kä nyiŋ wec muɔ̱ɔ̱n ley ti kɔ̱kiɛn. So ɛn kuäär ci jek ba jek i̱ kɛ ŋak bikɛ control. Control ti lia̱a̱. Dee lar wä malic. Kä jɛ ta̱a̱d bat mi la mi gɔaa ɣöö ciakɛ luɔc jɔk. Ciakɛ luɔc jɔk ala yio̱w tin cia jek kä kɛ. Bikɛ controversial kä yɛ la gɔwkɛ kɛ material köör. Bikɛ duɔth kɛ yɛ bikɛ duɔth lɔ luaŋ. Kä cia wecdun cia luaŋ gaŋ ci wecdun cɛ te raar cɛ te buɔ̱m. Ba kɛkɛ. So dee lar wec lɔ ɛ tɛth. Ɛ ruac dee lar wut yal dɔlɔr. Kɛnɛ Riɛk Ga̱a̱c Kok. Ala ji̱n dɔlɔr diɛw jɛn mɛ ba puc mi di̱i̱t mi la puc. Ɛn ɣöö dee raan bi ram mi di̱i̱t mi ŋäc ŋɔak mi ci gɔ̱a̱r mi ci te kumɛ mi cia wut mi ca na näk nhiamdɛ. Bi na kulɛ ben kaŋ kɛ kac kulɛ ca̱ŋ nhiam nath kɛ pi̱i̱ kɔp. Ku na lɛ confuse tëë malɛ bɛ kä gul na te kɔɔr wala ba na bɛ näk kɛ mi guic kɛ teny. Mi ci la te ni̱n. So nɔmɔ dee bɛc tëë kul la tëë lat ka̱n ni. Ko ci lat nɔ mɛn go̱r go̱r nɔ mal ti wanɔ. Ala ŋɔk lual yak mɛn ci yɛn lät kä ca mi bec bec. Lo̱k kɛn mi nyuɔn ɣöö lät i̱ cie ci ruac kɛ kɛ but ci kɛn jiök ni ɣöö thilɛ ko̱r but wä lat mal raan ci luny jɔk nyɔk nuɔɔr i̱ bek ni. Mal mi gɔaa mal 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 gat pal. Cɛ jɔɔc cikɛ bi la na ci na tekɛ ɣöö dɔ̱ ci ruac kɛ kɛ. Duŋ ci ɣöö ŋa̱c jɛ kɛ yɛn ji̱ kac kä bä. Dee na ji̱ kɛ na niɛn kɛ ɣöö pay ben. Dɔ̱ ku loc jɔk pan ca dee cu guiy bi ko̱r cu ben bä kä pay loc jɔk ni pan. Ci ko̱r cu ben. Ɛn tɛ̈ɛ̈ ko̱r ci ku ben ɛ kɛ ɣöö ji̱n mëëdan ci nuɔ̱ɔ̱ri jiɛn cikɛ na mak kä ku jiɛn cikɛ na ku mak ca mal lat. Mal mi ca lat ɣöö mi tëë raan mi a näk bi cu päl ni gua̱a̱ mi ca agree kɛ mal. Kɛ ɣöö ca mal lat ja̱a̱ŋ ku jiɛn nyɔk tɛ̈ɛ̈ cikɛ na mak. Bi kulɛ wä ja̱a̱ŋ bi wä thiec kɛ ɣöö cikɛ mal däk. Kua bi luny kä nuɔ̱ɔ̱rä wä bi bi lat mal ja̱a̱thin kua bi ku nööŋ ni kɛ riɛth nhial tëë kɔn dee ci lat bi nööŋ. So nɔmɔ nyoth jɛ gɔaa wä yɛn. Dundun cɛ jɔɔc dee. Ca bi kui̱c mɛ gat tɔt. Ci thiaŋ ni ɣöö nɛy di pɛl mi ca ya nɛn kɛ la ci raan ben kä yɛ ci nyuur kä tiaar yac nhial nɛ bi tuɔk ni gaat ku ɣöth kɛ ɣöö bi ŋa̱c i̱ ko̱r ben mi ti̱i̱ kɛ mac bi mac bi yi̱r bi rialikä. Kɛn thil i̱ duɔɔr thil i̱ buɔ̱m bi gaat ku bikɛ nyɔŋ bi jiɛɛn. Kɛ ɣöö bi ŋa̱c mɛn i̱ ŋak ben tɛ bɛ ben cäŋ nhiam nath i̱ tëë mal te thi̱n ko̱r ɛ kɔɔr mal kä kɛ ɛ ko̱r kɛ nɛy tɔ̱. Kui̱c kɛn ciöt mal kɛ ɛ ko̱r la kɛn a cɔl ɛ mal. The same to mɛ lat kɛ gat ga̱a̱c ni riɛk. Cɛ ŋi̱i̱c cu ben lat mal kä Nasir waŋ bökɛ kɛ na kä Uror County. Kɛ ni̱n tɔt kan yu lar wee ci jiɛp ben cɛ ɣɔk ben pɛc kä Uror. Mal kulɛ lat jaani. Mal dee ben lat rɛy nuɔrä kärɔ. Ca tin la rik tin kut Nuäär lɛ threat. Ca kɛ wä la, ca mal a external threat. Ca ci na wä mal kä thi̱n. Ŋu kɛn wä jɛp. Kä mëë ci jɛp ɣɔk bɛ naŋ. Cu kulɛ jiɛn Lɔw kɛ ŋuɛ̈tnikiɛn la wa ɣɔk cuɔp lɛɛr kua cu jiɛn riath nhial wee jɛ bäk luɔc ɣɔk Nuɔɔri jɔk. Kɛ wee cia mal dak kä Jɔŋlei County, kä Jɔŋlei State, I mean. Thilɛ jɛ. Jiɛn puɔ̱ny Lɔɔkä ti la ŋuɛ̈tni wec tin ca ɣɔɔkiɛn naŋ kɛn kɔɔk lɛ ɣɔaar. Kumɛ jani wanɛ kumɛ kua lat kä duel gɔ̱rä ba ku lat ni duel gɔ̱rä kui̱ na lat ba duel gɔ̱rä lat ba duel gɔ̱rä lat kɛ ca̱ri ba ku lat kä wä na mi näk näk naar. So ni ɣöö bi yɛn ben cäŋ nhiam nath kɛ pick-up kɛ ɣöö nɔmɔ cäŋ pick-up ɣöö yɛ. Ci ɣöö tëë thuɔ̱k mi lät yɛn i̱ bi yɛn ben duth nhiam nath run bi lia̱a̱ lɔ ben kɔɔrun. So nɔmɔ bä ba guic gɔaa ni la lɔ wä mɛ läti. Ba ŋa̱c in ɣöö cärɛ ni kɛ mi ca lät dɔɔlɔr kɛ yɛn uniform. Thilɛ mi bäkɛ yɛ mi la thuɔ̱k. Yɛn la ya jakä ni wiaa bia na confuse bɛ kul te gua̱a̱ wa nɛk na. Ba yɛ ben moc kɛ yio̱w. Jɛ lat lät yɛn. La nɛ mɛ diɛl mi ca lät la lät lat jɛ confusion ciɛ dɔ̱ dee ku la ka̱ŋ kɛ wiaa lat mal kä bi ko̱r la wä. Thilɛ jɛ. Ko̱ mi la pɛl kɛ ni yɛ ɛ ba raan jaak ɣam ji̱ wala ni mal kä bi ko̱r la wä dee te thi̱n dee nɛ liŋ ɛn ɣöö ci ŋak thiec ɛn ɣöö ŋu kua ko̱r la nööŋ kä ta̱a̱ kä cä mal lat kä kɛn mal lat kä kɛn ni da̱k ni ti kual ɣä lat kɛ. Dee Kiir thiec, dee nɛy ti jiɛn tɔ̱ dee kɛ thiec. Ci yɛn thiec ɛ jiɛn ɛ kuɔɔr nyoth i̱ ɛ mi la yɛn a rial kä kɛ ja̱ŋ kɛɛl ɛ kuot mi cia rial kɛn ɣöö wer ji̱n ŋak bi na confuse bi na ku lɔk wä piny ba nɛmɛ ba wä la̱t. Ba na jiɛk la ci jɔ̱ŋ ba ku lɔ wä näk. So la kuoth ɛ jiɛn la na ben ɛ gaŋ. Ta̱a̱ lɛ yɛn a pɛr ɛ jɛ dee nɛy ti ŋuan dee ka näk ɛlɔ̱ŋ. Ba la kuoth na gaŋ kɛn ta̱a̱ kɛ ŋa̱c jɛ bɔ tin lat yɛn kɛ ci nɛy ti ŋuan ala 75% kä Nuɔ̱ɔ̱ri cakɛ ŋɛth ɛn mɛ la na wä bi na wä cäŋ yɛ kɛɛl kä guic yɛ la raan cäŋ bä kä tëëk tension ŋɛc jɛ bi duɔ̱ɔ̱r ni tuɔɔk. Ɛ jɛn nɔmɔ kun a la kɛn kɛ jɛn ku ji̱ Ulaŋ la kɛn ɔ wal. Ji̱ dɔm kä min tekɛ Riaŋ la kä dɔm Payam kä Riaŋ. So mɛn kɛn kɛ ɣöö kɛn kɛ ruacdun liŋ cikɛ tekɛ stand by tekɛ kä do̱ridiɛn lät kɛn ni wä kɛn kɛ ruac dɔɔl ɔ liŋ. Duŋ ci ruac dɔɔl ɔ liŋ ikɛ tɔɔc daa näk mi di̱i̱t dee nɛy ti ŋuan näk lɔ. Cɛ dee gɔaa. Cäŋ bi kɛn lɛ rit dee jɔɔy a wec mi nak ni piny mi yi̱k niɛn. Ɛnɔ. So dee lar yɛn ɣöö nɔmɔ kä yɛ. Cɛn bi lar ɣöö jiäkä ku lat bi cia mek rɔɔdun dun ɣöö bi nuɔɔrɛ ŋa̱c ni ɣöö jɛ lat a lät yɛn. Ɛn nɔmɔ kɛ yɛn nɛy ti kɔk ni na teny, you are seller. Kɔk yɛn na, kɔk yɛn na ja̱a̱k la na kul näk jɛ jɔw jɛ. Nɔmɔ dee lar yɛ kä dee lar nuäärä kɔ̱kiɛn nɔ nɛy ti la bä kɔn ti tëë mal latkɛ. Jɛn ta̱a̱diɛn ni can guic ci kɔr bi la lat ŋɔak lɔŋ thi̱n ba kua̱r lɛl kɛ ni ba kua̱r bar kɛ ni kɛ köö ti lat kɛ ni ciaŋ. Mɛ rɛw dee kui̱ dhɔl ti ci rɔ kual dee kɛ. Tëë dhɔl nuäär kä ŋuan ti ji̱ den kɛ gaat lɔɔkä gaat pan ni nɔ nuäär kä ŋuan kɛɛliw tekɛ thi̱n mɛ gaat ji̱ kɛny. So dhol tiɛni lɔŋ ci ro̱diɛn kual dhɔl tɔ mëë dan wa kap ni kɛ wa kual kɛp thi̱n jɛn kan understand kä min lat kɛn. Mi kua kɛp rɛy Makal kɛn kap wä Jubɛ. Cɛn dhal ɔmɔ ca kɛp ca naŋ dɛɛc kɛ. Mɛ mëë ci rɔ päl ci wä. Mɛ ci wä dɛɛc kɛ mɔ cɛ wä jɔɔc ni ya dhol wä lat jiɛk. Ca wä cieŋ jiɛk wa a dɛɛc ni. Cikɛ ciaŋ jiɛk wä jiɛk näk bath kɛ kä kuɔm wee cua ruac kɛ thok nuɔɔrä. Bi na dhil ruac thok ja̱a̱n, thok ja̱a̱n mi ci ma official language kä South Sudan. Kua ja̱ŋ ni mi nɛn bɛ yɛn nɛy ti kut ti dee kɛ dee. Ja̱ŋ wi̱i̱ mi lät yɛ duɔɔr wi̱i̱ mi lät yɛ ji̱ jiäk. Ala ja̱ŋ cäŋ jɛ lät ila lar kɛ tëë lëë la ruac kɛ na. Wa lɛt mëëdan mi ben cäŋ la jal cɛ ya cam jɛn lɛt lo ya cam ram mi dɔ̱diɛn mi ti gua̱a̱r dɔ̱ŋ mi ci kun ŋa̱c jal gua̱a̱r bɛ ku lo bi mi cɛ ŋa̱c. Nɛy ti kual wä mi lat kɛ kɛ na ci na rɔ pal kɛ näk yɛn nɛy kun kɛ kɛ kɛɛl kä ŋot lät kɛn yɛ jiäk ni thi̱n bä. Dak kɛn yɛ kuɛn cam kɛ mi kuɛn dak bä kɛn guic bi cam kɛn. Kä la kuay control cua ruac kɛ thokdun, thokdun jiɛk na ruac kɛ thok mi ka̱n ŋiɛc mi thil duel gɔ̱r mi a ŋiɛc thi̱n. Kual kuɔk na kɛ buɔ̱m. Ala cieŋ jiɛk humiliation wa ku mi kuay humiliate kä lät mi di̱i̱t mi lät in näk kä cie muɔɔr yɛ na kɛ la ku luäk kɛ contribution kä näk diɛn kɛ cie muɔɔr. So nɛy tɔ̱ mi wa guiɛkɛ nɛy ti cieŋ ji̱ diɛn dee ku ti car kɛ nɛy ti ku ti ku ciaŋ lɛ ti ku ciaŋ lɛ rut ku la nɛy ti te jiɛc kɛn ti lɔcdiɛn di. Ma nɛy ti tekɛ riɛk lɔaac, tekɛ riɛk, Ŋi̱thkä ti ŋi̱thdiɛn kɛ diw nɛy ti ku ti ji̱ diɛn a kän ɛ kua̱r in di̱t ti ji̱ ja̱a̱nɛ. Ti ŋi̱thdiɛn kɛ diw. Kä dhɔl ti yik ruac gɔaa kä social media diɛ ruacdiɛn ba ku liŋ nɛ diaal tin raan a ɣɔn nodɛ wä dee kɛ ro̱l ja̱a̱ni dɔ̱ ti yio̱w ti kap ɣä kumɛ Salva Kiir Mayardit. Kumɛ Salva Kiir Mayardit tiɛɛt jɛn kä ta̱a̱n la yɛn a guic kɛ kɛ. La kuäär bä kuäär Salva Kiir bia nɛɛkɛ nɛn mi ji̱n guic cök nɛn kɛ thilɛ kɛ bun ni jäl kɛ tay tay ni. Kä kɛ ruath kua̱r kuany dee dee kulɛ te dɔɔr in kulɛ jal. Kulɛ jal kɛ ŋu ci jɛn te nɛy ti kuany tɔŋ Pagak. An ji̱ Pagak mɛn ti̱i̱l kɛ mɛth jɛn fuɔrndan kɛ ɣöö jiɛn nath kä Ethiopia naŋ kɛ kuak Maiwut kɛnɛ Mathiaŋ jiäk kɛn tɛth thi̱n. Jɛn nɔmɔ kärɔadɛ ku kua̱r in tɔt ku ɣöl nyuɔth ɣɔk ɛna. Cu nɛy la dieny tin ɣɔr in ner dieny ci ɣöö ri̱n rɔ la family in thɔŋ duundiɛn puɔr mɛ in kɛn rɛc. Jɛn ku kɛn ku kɛn lät kɛ la pany kɛ thil duɔɔr mi la mɛy. Kɛn jɛn kueny tɔɔn mëë tuɔɔk kɛn mëë dan la kɛn tɔɔn kuany bi kɛn wä lo̱k kak ro̱l buny ŋa̱t. Kum nɔmɔ kum mi ci da̱k. Dee kul lan ŋu thi̱n. Dee kul lan ŋu thi̱n. So nɔmɔ. Okay, okay, gɔaa, gɔaa lɔŋ wi̱can. Gɔaa, gɔaa. Kapɔ ɛ Jubɛ. Ɛ jɛn dhɔl kapɔ ɛ Jubɛ. Dhɔl cä lat yɛ. Kumɛ nɔmɔ cɛ dak. Kɛ kum mi dak ŋu di lɛ wä gör kä mi jiɛɛk ɔ guan lɛl kä nak ɛ ciɛ mɔɔrɛ. Specifically yɛn nuɔɔrä. Thimɛ dee raan wä gör kɛ mɛ la gör kɛ benefit dɔ̱ dee ilɛ wä mi ji̱ ram mi ti lɔcdu kɛ gör miɛth mi di̱i̱t dee iwä kɛ bi yio̱w jek bi kuan bi yio̱w jek. Thilɛ kuan in lɛl wä gör thi̱n kuan jek ɛ nɛy tin politician kɔn di̱t ti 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 ŋä parliament kɛ ŋa̱t kɛɛl tin kun a lɛ mobilize. Ba nɛy ti kual mobilize ti kun la lɛ lat tin kun lɛ tin ko̱o̱r ba raan wä näk bä thilɛ mi jek kɛn. Kulɛ benefit nɛy ti tɔ̱ i̱ wi̱i̱ thɛri̱rikiɛn. Kɛ jɔw mi thok kɛn ji̱. So nɔmɔ ɛ kɛl mi bia ŋa̱c ɛ gɔaa yɛn ŋuɛ̈t nuɔ̱ɔ̱r in tekä ŋa̱t ɛ ŋuɛ̈t nuɔ̱ɔ̱r kä mi pɛl. Ruac dhɔl te ti a liŋ ɛ gɔaa mi ti dee i̱ bi rɔɔd woc bi ben dhɔrun. Mi ci rɔɔd kual kɛ mac di bä bi ben wä kä IO ki bi wä kä jiɛc in bo̱r ki bi dun ben kɔk bi cie mɔɔr ɣɔk kɛ cam wi̱c bi nyuur kɛ jɛ. Ŋuäni jɛn kä ɣöö ti gua̱a̱m bi li̱w thi̱n cieŋ kɛl thil mi lat kä thil ram bi lɔ kɛk. Kɔn history mɛn go̱o̱r yɛn ɣɔ̱ŋ kui̱ yɛn kɛn ya ka̱ŋ jɛ mɔ ti South Sudan gaŋ ni ɛ kac. Kä nɛy tëë kut South Sudan lɛ liberate. Mi thilɛ kɛ mɔ ca ka kɛk ɛn tam nyuɔ̱ɔ̱n ba̱ny ni ŋa̱a̱n ti kua̱r kɔn diaal ëë li̱w kɛ kui̱ South Sudan käm ni raar kä jɛ lam. Ci ja̱a̱ŋ nhɔk kɛk ɛn tam dee lɛ ɣä kɛk ni ji̱ ram bi bɛ näk ni ciɛ muɔɔr cɔt kɛ nɛn. So cäŋ ya in näk cu car ni ɣöö tëë ram bi cak kɛk ni ji̱ ni kɛ näk duun ba cɔt ni ciöt bä ŋa̱t kä list dee. Thilɛ mɛ lɛl kam ciɛ muɔɔr la yio̱w ca puɔ̱ny ni la kɛk thilɛ history. So nɔmɔ baŋ mɛ lät yɛn. Gɔaa ram bi ben te kui̱diɛn bi dhɔrun bi ben gaŋ. Kɛnɛ tɔ bi tekɛ history. Dee lat yɛn wä yɛn wuni lat ni ŋɔak kä tiɛn. Mɛ dɔ̱diɛn dee lat kui̱ nya mɛ tëë ram mi ci nyal post kä social media. Nyal cɛ post jiɛk alɔŋ. So mɛn dee ku lar ji̱ ram mɔ. Nuɔra. Ti la ka näk ti nyuɔn nyuɔn. La guiɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n dɔ̱ŋ la ti tiɛn kɛ ɣöö nɛmɛ pa̱ny ci mi di̱i̱t kä juɔ̱ɔ̱r kɔ̱kiɛn guic kɔn ni ciaŋ kä social media kun a rɔ post bi nyarɔ post bän kɛ puɔ̱nydɛ baaŋ ba lɛ post wut la thɔr jɛ la ka̱n jɛ kɛ ŋu tɔ̱tɔ̱ la a lɛl kɛ. Ɛ juɔ̱ɔ̱r kɔ̱ŋ but kä nuɔ̱ɔ̱rɛ riɛk. Kɛ ɣöö nyal la puɔ̱nydɛ min ku la private part kä jɛ mi ca rial kɛ business ɛ nuɔ̱ɔ̱rä mi ji̱ kɛ yaŋ thi̱n. Kɛ ɣöö nɔnɔ mi jɔɔc ci ŋa̱r kä jɛ wi̱i̱ nyuɔ̱th nɛ diaal. So crime di na ja dee na rɔ näk kɛ jɛ nɔmɔ ji̱ ram ci lat. Kɛ ɣöö kɛn in thil lo̱ny tin kui̱ mɛn gɔaan dee mɛn jiɛk dee na näk. Kɛ lɛt kɛn tɔ̱tɔ̱. Nyamä bɛ te mi bia resolve kä jɛ. Cɛ kɛl mi bi resolve kä ji̱ ram ci lat. Kɛ ɣöö bi resolve ni ɣöö dɔ̱ mi tëëk ciɛ man ti serious bi dhil kuɛn by any mean. Lo̱k i̱ wala nhɔk i̱ ba i̱ moc kɛ buɔ̱ɔ̱t kä ba i̱ kɛp kɛ kum bi kuɛn kɛ ɣöö ci yar cɛ jiɛk ca ram mi cia ram mi cäŋ ca lɛ wä kuɛn ram mi ŋäc ŋɔak bä mi ŋäc yɛ dee human being dee rɔ change any time. Kɛ ɣöö tëë nɛy ti ŋäc ŋɔak cäŋ ci nyal jek nɛy ti cuɔli cäŋ ci nyal jek la ŋäc yɛ tëë kä ŋa̱t dee la tɔ̱c ɛ na la car mith la kuɛn bä kä bi bɛ rial kɛ bɛ ben ciek bɛ nyuur. But ci yar ni kɛ ɣöö kɛk di naŋ nɔmɔ jɛn dɔ̱ ci ɣöö nhɔkɔ ni jɛ thuɔ̱r jɛ kɛ ɣöö la ka̱n ŋɛ nɛ diaal. Ŋäc ni ɛ ji̱n ɛ ji̱n go̱o̱rä nhɔkɔ ni jɛ kɛ ɣöö ŋäc yɛ dee ji̱n cɔw ɛ ta̱a̱n lat jɛ kɛ kac di mɛn kä yi ka̱a̱c ni kɛ jɛ. Ɛn ɣöö kuul ɣöö thuk kuul ɣöö poth social media bɛ jɔɔc by any means mi tëë ciɛ man serious bi kuɛn. Ba cu guic kä social media kä bɛ cu tëë la ciekdu bi buarɛ cɛ bia puɔ̱ny miaal bi te buarɛ ba cua̱c ɛn puɔ̱nydu kɛ ɣöö ciekdu ci private part ci poth kä nɛ diaal kä social media wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw ci man nuɔɔrɛ ɣärɔ. Otherwise ni jɔc gɔaa ni wee cɛ kɛɛn ci kuën lo̱k. Dee yieen kɛ yieen dee ka̱m raar kɛ kɔr run i̱ ci wi̱cdu kɔn lo̱w ci dɔ̱ŋ ji̱ sec jiɛn. Dee yi kulɛ ŋa̱c in ɣöö mɛn ci la̱t a very bad crime, serious crime. A duer mi di̱i̱t. A duer mi di̱i̱t. Nɔmɔ kä yɛn ŋuɛn nuäärä kɔ̱kiɛn wuni. Nɛmɛ ci jiɛɛk ɛlɔ̱ŋ ci nɛy diaal ka̱c nhial kɛ ji̱. Mi ji̱ ram mi pɛl cu nyɔk ɛlɛn. Ala social media ci secret mi jiɛɛk mɛ ɛn ɔ ci dee nööŋ thi̱n. Bi bi lat kä kɛn nuäär ni cop kä bikɛ thɛk film bi kɛn develop bi kɛn lat kä lat kä media kɛn network. Mi go̱o̱r ɣöö bi duɔl lat mi la dɔ̱r mi nööŋ social media kɛ ji̱ nuäär mi la nyal mi bi private part thur. Kuɛn a la ciek bia cua agree ku nhɔk bi thar a thur bi guic le na mi go̱o̱r ji̱ ko̱ dhɔru ci cie mani bi lɛ ben ni gak kɛ ji̱ ci cie muɔr bi lɛ te mi lar kɛnɛ ji̱ ko̱ ciek duɔ̱m mi bi ciek nyuɔ̱th nɛ diaal bi ŋa̱c ni ji̱. But cu nyam mi ŋot la nyal cu yɛr ko̱ dɔ̱ dee rɔɔd ji̱ wut mi gɔam mi dee kuɛn mi lo̱k ni bi lo̱k bɛ wä ko̱ lɛ yɛn ka lo̱k. So dɔ̱ bɛ rɔ ji̱ ram mi go̱o̱r gɔl mi go̱o̱r wä dee te na bɛ dun kuɛn mi nyuur kɛ ji̱ but cu secret part, private part cu expose. Ɛmɔ duer. Kuäl yɛn a lär la bi nyal sur bi sur kulɛ tɔk cɛ kɛl i̱ nyal wä lo̱k mɛn cɛ ŋa̱c ji̱n guan kac kɛ kɛc in kac ni bi nɔmɔ bi nyal kulɛ threat mi wëë kɛn ciɛ nhɔk bɛ mɛ sur kɛ ji̱ jɛnɛ bɛ jakä social media. So nɔmɔ ci ŋuɔ̱t wut kɛn ciek thilɛ kɛ tɛr a lat yɛ gɔaa. Kɛ gua̱n tɛɛr jɛ la lɛ din nɔmɔ ram mi gua̱n tɛɛr mi riɛk jek la riɛk di la riɛk. But ciek kɛn wut cɛn a guic tɛk kɛ tɛr ɛn yɛ. Kɛ ɣöö däk ciek cɔwdɛ bɛ wä jiäkni wut cɛ wä te baaŋ cɛ mi ŋot ɛ dap bɛ rɔ wä jiäk wut dɔ̱diɛn ba wä kuɛn wut dɔ̱ŋ. Däk ciek di ji̱n wut ci bi te baaŋ ci bi kuɛn wut i̱ ji̱ bi nyɔkni ciek kuën. So jɔc ɛ ciek kɛnɛ wut thilɛ kɛ tɛr. Mi dee cop kä dee raan wä la̱t kɛ condition i̱ jiääk. Pɛrɛ ɣöö ciek kɛnɛ wut ruacɛ kä nuɔɔrä dɔ̱ dee te tɛr kä dörä kɔ̱kiɛn but kä nuɔɔrä thilɛ kɛ tɛr. Kɛ ɣöö mɛni ɣöö wä kɔn kä ɣöö ciek bä ciek nuɔɔrä ci wut nuɔɔrä ɛ näk. Ɛ cäŋ cia rɔ näk yɛn cɔwdɛ ci rɔ dee mi ci ciekdɛ wä jiäk kä ci cɔwdɛ ji̱ bɛrɛ cɛ i̱ töl ci ciekdɛ dee näk. I̱ cor rɔɔdɛ kɛ jɛ. Mi nyuɔ̱n ɣöö ciek kɛnɛ wut thilɛ kɛ tɛr. Nɔmɔ a duer. A duer. Go̱o̱rɛ jɛ kɔn ni diaal in lɛt kɛ tin tekä social media so tin banɛ post bi raan duɔr post kä bi ŋa̱c ɛ gɔaa. Nɛmɛ tɛ cɛ rɔ mat mëë dan i̱ ca post kä Asosa mëë cä gul cä video kamera ni ɛn dɔɔn dɔɔn tɔɔn kä Gambel. So mëë dan cu jiɛɛk ɛlɔ̱ŋ mɛn dɔ̱k ka thi̱n mɛn tɛm kä kɛ mɛn te te ji̱kiɛn diɛ jɛ cɔwkiɛn kä Gambel cɔwkiɛn kä kɛm ni thar pa̱a̱m kɛ wi̱nith. Mɛn tɔ̱ɔ̱n tämɛ ta̱a̱ ca guic kɛ dɔ̱ thuɔ̱r kɛ kui̱c kɛnɛ ka thuɔ̱r ni ciaŋ kɛ dɔ̱ ca mɛ lɛt kɛnɛ bi ŋa̱c kɛ ɣöö ca kɛ post wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ci cɔwkiɛn kɛ wä nɛn. Tha̱a̱ mɛn ci raan dee loc cäŋ dee ɛn ti gaat wɛl mi ɛ wut mi jiääk cɛ i̱ bi nhök ɣöö lɛl ben cäŋ kɛ ɣöö cia ram mi jiääk mi caŋ ni ɛ gul lɛt ni lɛɛr kä ŋa̱t. Ɛnɔ so kɛn tɔ̱tɔ̱ go̱o̱rɛ jɛ bi yɛn kɛ ŋa̱c ɛ gɔaa. Cuanɛ ŋa̱r. Ɛn ni nɔmɔ jɛn dee lat yɛ mɔ, bia tɛ mal cɛ gɔaa. Jɛn dee lat yɛ nɔmɔ. Ɛn ni canɛ nɛ kɔn ti la gaŋ dɔɔr ki̱i̱r canɛ kɛ support. Kɛɛl ka i̱ ɣöödan. Guäthni diaal tekɛ thi̱n. Inɔni canɛ kɛ support ko pa̱nykɛn bikɛ buɔ̱m. Canɛ kɛ support financially. Canɛ kɛ support kä ŋa̱t bä kä ruac. Inɔ. Bi lɔcdiɛn buɔ̱m bi kɛn ŋa̱c ɛn ɣöö cuŋ wi̱c muɔ̱ɔ̱n dɔ̱diɛn ti la gaat nuɔ̱ɔ̱r ŋa̱c kɛ mi lät kɛn ɛ gɔaa. Ɛn bia te mal, bye bye.